Hello guys, welcome back to 9RCC TV channel. Hari ini kita akan membahas cara crimping menggunakan konektor merek Panduit guys untuk RJ45. Konektor ini memang sedikit unik guys, dia mempunyai 5 bagian. Ya mungkin kalau yang belum terbiasa bisa disimak tutorial berikut ini guys. Kita cukup punyakan konektornya dengan 5 bagian. Paling depan ini untuk menjepit kabel, sama ini juga, ini untuk mengunci, dan ini agak sedikit karet ya guys ya, agak elastis. Kita pakai crimping biasa aja, tang potong, cutter. Oke, pertama kita mengupas kabelan cat 6 nya guys. Kita akan menggunakan yang standar, kita menggunakan straight ya. Kita pisahkan dulu coklat, hijau, biru, dan orange. Kita pisahkan, kita potong tengahnya guys. Ini iya seperti ini. Oke, potong. Ini kita buka kabelnya, pairnya ya, kita posisikan seperti ini guys. Oke, kita buka semua ulirnya. Langsung saja kita pisah hijau, biru, oranye. Oke, sudah seperti ini guys. Kita akan ratakan, dijepit seperti ini. Kita ratakan saja. Ya, sudah cukup rata guys. Ya, lalu kita bisa mulai pasang. Kita pertama pakai konektor yang seperti ini guys. Oke, kita masukkan yang paling ujung, coklat dan coklat putih. Posisi runcingnya ke arah bawah sana ya. Oh sorry guys, sempat lupa nih, kita masukkan dulu untuk di ujung kabel ini guys. Oke, lalu masukkan ini penjepitnya. Ini ada posisi gini guys, dia ada kecil. Kita menyesuaikan posisi ini, kita maunya seperti ini di atas, nanti seperti ini. Ini kita menyamakan dia. Oke, kita masukkan juga posisinya. Ini yang agak kecil di depan ya. Oke, kita masukkan dulu. Oke, kita masukkan kabelan. Ya. Oke, ini coklat-coklat putih kita taruh paling ujung. Lalu hijau. Hijau di bawah ya guys. Oke. Lalu di atas biru putih dulu. Setelah biru putih, biru. Lalu hijau putih di bawah. Dia ada ini guys, ada lubang-lubang seperti itu tuh posisinya. Nah, yang terakhir orange putih. Oke. Kita agak tarik ke agak dalam dikit ya. Tekan sedikit biar rata guys. Kita tekan-tekan sedikit guys ke paling ujung sampai mentok seperti ini. Oke, lalu ini kita potong saja guys, agar tidak terlalu panjang.
masukkan ini guys. Posisinya kita akan lihat ini ada yang agak bolong guys. Nah, agak bolong ini posisi di atas ya. Bolong ini agak bolong dia. Kita posisikan seperti ini guys. Seperti tadi kita yang awal mau. Straight ya. Seperti ini. Sebentar kurang rata guys. Kita masukkan guys seperti ini. Nah, dia akan mengunci guys. Kita tekan sampai ke sudut posisinya, nempel dengan bagian yang tadi. Oke. Kita tekan sampai benar-benar terakhir mentok. Lalu ujung ini kita potong guys, pas di sudut ya, pas di ujung bagian yang tadi kita potong. Oke. Lalu posisi ini yang tadi bolong guys, ini yang tadi bolong posisinya kita. Nah, ini juga, ini bagian besi ya, bagian tembaga di atas ya guys, jangan salah. Seperti ini guys, kita masukkan, kita tekan. Oke, tuh agak tekan ya. Setelah ini kita tutup kuncinya guys, seperti ini posisinya ya. Dia depannya agak kecil ya, mengecil pas di sini. Tekan saja guys, gini guys. Iya. Ya, dia akan kunci guys. Ya. Tekan ya. Ini akan mengunci biar posisi kabel tidak bergerak lagi guys. Ya. Kita bisa mulai kerimping. Oke.